Aroma ri taq ri ja ri man chin yetzjon ta pa pa ri pa kaqchikel roma pues taq xpe la jun la jun la ko escuela pues yon chik ri' nik'ut chikiwach y todos roma rije' xkimestaj kan pero yin man wajo' ta nimestaj kan yin siempre kere' yitzijon kik'in ri wal pa kaqchikel para que chila' nik'is ri qach'ab'el. Ri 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 ni'ij chike ri qawinaq ri e k'o wawe' ri yetz'on wawe' ojala pues Neq ta xtikimestaj ri qach'ab'el pa kaqchikel, nki'än ta xe b'a' yech'on pa kastiy, b'a' yech'on ri kaqchikel porque neq nik'is ruwech ri qach'ab'el porque si yon pa kastiy, pa kastiy no sol que ri wakami nk'utux pe kaqchikel chike ri ak'wala' y man yetikir ta nki'än rije' jun curso ri' richin ri kaqchikel chike ma porque roj te'ej tata'aj man qak'ut ta chikiwech, roj chuqa' oj maestro oj k'o wawe' pa qachoch nqak'ut ch'ab'el chikiwach ri ak'wala' y nqak'ut chuqa' utzulej taq. Etamab'el ri b'anb'el chikiwach ri ak'wala' ja ri' nk'atzin roj oj k'o wawe' rech wach'ulew. Janila matyox chawe. Vaya, xa xe ri pregunta.